Astagfirullahaladzim, panas. Gue pengen tidur. Tanggung udah asar. Tapi capek banget gue, istirahat dulu dah. Maghrib masih lama ini. Aduh. Ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya Allah. Jam berapa ya? Astagfirullah. Udah mau maghrib. Lah gue belum sholat asar. Hah? Motor gue hilang. Hah? Motor gue hilang. Motor gue hilang. Motor gue hilang. Motor gue hilang. Woi, ada apaan? Motor gue hilang. Ini lapor polisi belum? Jangan lapor dulu. Udah, Bay. Lu tenang dulu dah. Kita ngobrol aja dulu di dalam ya. Aduh. Motor gua hilang, bro. Motor gua hilang. Motor gua hilang. Tenang, tenang. Minum dulu, minum. Motor gua hilang, bro. Motor gua. Ya, baik. Gue juga tahu ya, mungkin ini namanya musibah ya. Apa yang mau ya. Baik, baik, baik. Tenang. Lah, kita kan orang beragama, baik. Nyebut, Bang, nyebut. Ini nyebut, nyebut, nyebut. Motor gua hilang, bro. Motor gua. Baik, ya Allah, baik. Iya, iya, gue juga tahu, gue juga tahu, baik. Tapi kan jangan begitu-gitu banget, baik. Istighfar, baik. Istighfar, istighfar, baik. Ya Allah, malu. Astagfirullahaladzim. Gitu dong. Astagfirullahaladzim. Motor gua hilang, bro. Gua pergi mana ngojek, bro? Kan lu tahu gua kalau kagak ngojek kagak makan. Iya, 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 gua paham. Ini. Tenang, Bay, tenang, Bay. Emang nih gua mau nanya nih ya. Emang bagaimana ceritanya? Ya, orang kata kalau gua ceritain mah panjang. Ya jangan yang panjang-panjang, yang pendek aja. Ya kagak bisa. Kalau pendek mah namanya cerpen. Udah dah, begini aja. Sinopsisnya aja dah. Sinopsis. Kayak sutradara lo. Hah, ya udah begini gue ceritain. Jadi kan begini, gue kan pulang ngojek. Biasa motornya gue taruh depan rumah. Biasanya mah kagak hilang. Emang gue capek banget, udah asar, udah dalam hati gue, ya gue istirahat dulu dah, ya kan? Gue pikir maghrib juga masih lama. Nah, tidur dah gue. Nah terus gimana? Gue tidur dah, gue tidur, gue kaget. Gue kaget, wah udah mau maghrib nih, gue belum sholat asar. Gue keluar, gue ngelawak motor, motor gue kagak ada. Emang motor lu apaan, Bay? Ya semes. Ya, Bay, kebanyakan mah yang hilang itu Ninja, MX, NMAX. Biar semes juga motor, bro. Lu kata sendal jepit. Ya ilaha illallah, bro. Lu kan sama gua kawan, bro. Iya, iya. Gua lagi kehilangan motor. Lu kawain mulu. Gua jadi pengen nang. Nangis, Bay. Nangka. Buset, nangka. Nangis lu kata, lu mau ngelirik mulu lu. Ya udah. Sekarang begini aja dah. Lu kata nggak usah dilaporin polisi. Iya. Kita coba dah nyari-nyari, kita nanya tetangga sono, nanya tetangga sono. Cari kemana, Bro? Ya, Kalau Bang. ada mah udah gue cari. Semprul. Ya namanya juga usaha. Kalau mau usaha mah dagang, Bro. Iya, dagang. Maksudnya usaha biar motor lu ketangkep, ketangkep. Motor lu ketemu. Oh, begitu? Kita bagi tugas dah. Iya. Lu sebelah sono, gua sebelah sono. Iya dah, iya. Gimana? Iya dah. Kalau nangis mulu nggak mungkin ketemu, masa tuh motor balik lagi. Iya. Alhamdulillah. Kalau emang udah kasih Allah rezeki mah, udah kagak kemana-mana dah. Alhamdulillah. Lu kayak nabi, Bay. Dapat mujizat. Lah kemarin lu gerung-gerung, sekarang lu malah girang banget. Luk. Sini, mari lu, mari. Luk. Allah yang maha adil. Nah. Alhamdulillah, motor gua udah ketemu. Bagus dah. Lu bilang banget. Ngopi, ngopi. Emang ada? Nah itu. Lah. Udah ada aja, Bay. Lah, Emang juga rezeki. Sampai kayak di sinetron. Alhamdulillah, Bro. Jadi bener udah ketemu. Alhamdulillah udah. Gua girang hati gua. Nah, cuman gua masih penasaran nih. Lah ngapa motor gua ketemu lu penasaran? Gua belum tahu ceritanya. Nah, sekarang gua minta sama lu nih, Bay. Lu cerita panjang lebar sama gua. Mau yang panjang apa yang lebar? Yang panjang aja dulu dah. Oh jangan. Lah emang apa? Kalau yang panjang kesian ibu-ibu. Kalau gitu yang lebar aja dah. Oh jangan, nggak bisa. Lah emang apa? Kalau kelebaran kesian bapak-bapak. Aduh. Udah kalau begitu lu jangan cerita dah sama gua. Lu marah mulu. Ya udah gue cerita dah. Rupanya gue pulang ngojek, gue nyuci motor. Gue lupa gue pulang aja. Begitu gue lihat bangun tidur gue longok, motor gue kagak ada. Rupanya masih di cucian motor. Astagfirullahaladzim, bro. Oh, seperti ono. Lah begono. Aduh, gitu lah, Bang. Iya. Makanya gua bilangin sama lu, jangan suka tidur abis asar. Memang apa? Mitosnya, Bang, kalau sehari aja orang tidur abis asar, itu bisa pikun. Kalau 30 hari, itu bisa leng-leng, Bay. Bisa gila. Pikun. Lah iya. Gila. Iya. Astagfirullah. Lah buktinya, lu sehari aja lu bikin heboh tuh. Hehehe. Iya ya. Apalagi lu sampai sebulan. Buset, bukan cuma anak-anak aja, dan negara kita bisa heboh. Oh, gitu? Lah iya. Makanya jangan tidur habis asar. Asar.